Биһиги бүгүн эһиэхэ күндү мааны көрөөччүлэрбитигэр дьэ интернет ситимигэр биллэр-көстөр кыргыттары, кэрэ куолары, ийэлэри бу студиябытыгар ыҥыран олоробут уонна биһиги уопсайынан бүгүҥҥү студияҕа бүгүҥҥү темабытын арыйарга бу интернет ситимигэр оттон бары билэбит, үчүгэй даҕаны баар, киһи хайҕаабат да өрүттэр элбэхтэр, онон тоҕо биһиги ардыгар бу интернет олохтоохторо диэххэ дии бу үчүгэй хуоханааларбытын дьоҥҥо сэргэҕэ таһаарабытый уонна интернет ситиминэн сөпкө таба туһанан хайдах киһи аатын-суолун оҥостон дьэ өссө араас үчүгэй бырайыактары оҥоруон сөбүй диэн икки өрүтүн бүгүн кэпсэтэн ырыҥалаһан сыаналаан көрүөхпүт. Онтон дьэ интернет ситимигэр бу күннэргэ барыбытын саамай үөрдүбүт элбэх ийэни, элбэх ыалы үөрдүбүт, көтүппүт уонна бу ыалларга тымтык саҕа сырдыгы сылааһы бэлэхтээбит сонунунан тон бары билэн олорор буолуохтааххыт биһиги республикабыт да таһымыгар, дойдубут да таһымыгар президеммит эппитинэн дьэ саҥа оҕолору күн сирин көрдөрөр дьиэ кэргэттэргэ анаан элбэх дьаһал таххан турар. Ону мигинар шөйдүк эһиги ийэлэр билэр буолуохтааххыт. Бүгүн бу дьаһаллар тустарынан, бу дьаһаллар тула биһиги кэпсэтээрибит, ире-хоро сэһэргэһээрибит уонна туох баар ымпыгын-чымпыгын билээрибит. Ил Түмэн судаарыстыбаннай Сахабыт сирин сүбэ мунньаҕыттан Алена Атласованы ыҥырдыбыт. Алена Николаевна үтүө күнүнэн. Бука пожалуйста, дьэ студиябытыгар киирэн күндү бастыҥ ыалдьыт буол диэн этиэм этэ. Тоҕо диэтэххинэ Алена Николаевна бу дьиэ кэргэн, оҕо, уруу, оҕо хаас, уонна тоҕусайынан дьиэ кэргэни, ийэни салайар курируйдуур диэххэ нууччалыы тустаах комитет председателэ буолар. Онон дьэ туох ханнык үлэ билигин бара турарый, уонна бу саамай сүрүнэ бу ылыллыбыт үп-харчы көрүллүбүт элбэх-тэлбэх араас хайысхалаах үп-харчы көрүлүннэ диэн маны сүбүрдэ тоһоҕолоон дьоммутугар этиэххин. Республика таһымыгар, дойду таһымыгар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бастатан туран, Чулаан тиэмэтэ бу дойдубут федеральнай мунньахха этиитинэн. Аха, дьэрэ биһиэхэ Демография сайдарыгар диэн уонна оҕо төрөөһүнэ буоллун диэн Микрофону биэрэхин. Аха. Хаҥаттан хаалыха. Аха. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Аха. Бу записи, что ли? Хох. Дойдубут президена федеральнай анал мунньахха бу бэйэтин этиитинэн уопсайынан демография тупсуохтаах диэн сорук туруорда. Онно Өссө үп-харчы көрүллэ илик, билигин дьэ Государственнай Думаҕа маны барытын ааҕаннар, бюджетка уларыйыы киирдэҕинэ, ол кэнниттэн республиканскай бюджетка эмиэ уларыйыы киирдэҕинэ биирдэ бу программа кини эппитин курдук үлэлээн барыахтаах. Олоххо киириэхтээх. Олоххо киириэхтээх. Аха, онон бары тон үөрэ-көтө иһиттибит, эн эппитин курдук тоойдаххына улахан, үчүгэй, көдьүүстээх уларыйыы баран буолла. Билигин буоллаҕына демографическая яма диэн бу Россия үрдүнэн буола турар биһи республикабытар эмиэ ол аата буоллаҕына биһиги тоҕуһун сылларга хаамай аҕыйах оҕо төрөөбүт эбит. Ол оҕо төрөппүт оҕолорбут билигин дьэ ийэ, аҕа буолар кэмнэрэ кэлбит уонна хаамай аҕыйах ахсааннаах буоланнар билигин төрөөһүн олус аччаабыт. Холобура, биһи республика бүтэр былырыын 12 996 оҕо төрөөбүт буоллаҕына, холобура, холоон көрдөххүнэ, урукку ыһыллары кытта тэҥнээтэххинэ, түрдэн бырыһыан аччаабыт эбит. Уонна буоллаҕына ити коэффициент рождаемости диэн баар. Оны ити Путин эппит хоругунан буоллаҕына билиҥҥи туругунан Россия үрдүнэн 1,5. Ону буолна 2024 сылга бу национальный проект демография үлэлээбитин кэннэ биир сыл эттэҕэ тиийиэхтээх. Онтон биһиги республикабытыгар сорукпут өссө улахан. Холобура, билигин биһиги коэффициеммыт биир сыалай 85 буоллаҕына, 24 сылга 2,34 буолуохтаах. Ол аата боростуойдук эттэххинэ, саха саха сиригэр олорор ыалга икки үс оҕолоох буолуохтаахтар. Ону саамай биһиги ылан көрдөхпүтүнэ, коэффициент рождаемости улаата сылдьыбыт эбит биһиэхэ 2016 сылга хаама элбэх оҕо төрөөбүт эбит сеп. Онон итиннэ Путин эппитинэн онтон элбэх өйөөһүн баар буолла оҕо төрүүрүгэр холобура эдэр ыалларга олус үчүгэй буолла тоойдахына бастакы оҕоҕо ийэ хапытаала үрдээн 466 тыһыынча 617 буолла. Ол аата буна ийэ хапытаалын бэйэн ийэлэр билэн олороллор, ханна тутталларын, холобура хаччынан буолбакка, оҕо үөрэҕигэр буоллун, бэйэлэрэ аха жилищнай условияларын тупсарарга, ийэ бэйэтин пенсиятын үрдэтэригэр накопительнай чааһын, онон буоллаҕына ити бастакы оҕоҕо ити аан бастаан буолла Россия үрдүнэн, онон буоллаҕына билигин эдэр ыаллар бастакы оҕолоноллорун олус уһаталлар кэҥэтэллэр эбит статистика көрдөрөрүнэн сөп. Холобур ыал буолан бараннар чэ дьилэниэхпит, уоттаныахпыт, аха онтон биирдэ оҕолонуохпут, стабильно үлэлэннэхпит нэгин диэн ханыыллар эбит. Онтон буоллаҕына бу дьиҥэ бу ураах онтон үлэҕэ киирэн бардаҕына бу бастакы кварталга хаччыта тыырыллан бу хыл иннигэр төрөөбүт оҕолор эмиэ ити ийэ хапытаалыгар тиксиэхтээхтэр уонна бу хапытаалбытын 2026 сылга диэри өссө уһатан биэрдилэр. Онтон Онон ото бу хаҥа ыал буолбут дьон оттон кыра киһини күн сирин көрдөрөллөрүгэр туох эрэ нууччалыы хатта бааза күүс көмө баар буолар буолаа эрэл үөскүүрдү. Көмүс бастатан туран бу туох буолар көмө буолар хэп тоҕо ити статистика көрдөрөрүнэн упсайынан дьадайыы түгэр игин ити аҕуһун бырыһыан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ битсэп оло уонна тыа сиригэр олорор дьиэ кэргэннэргэ бу дьадайыы баар эбит сөп. Онон бу кинилэри өйөөн, оҕолоргутун сүрдүк иитэн, киһи хара оҥоруҥ диэн маннык хаҥа мералар баар буолуллар. Ол курдук иккис оҕоҕо 105 тыһыынчанан ийэ хапытаала эмиэ үрдээн 616 тыһыынча 617 буолан турар хэп. Онтон үһүс оҕолоннохторуна 405 тыһыынча ипотекаларын сабар гына бу эмиэ государство көмөтө баар буолла. Маны быһааран этиэххэ бу тохсунньу 2020 сылтан тохсунньуттан ааҕыллыы барар дии. Оннук бу быйылгыттан төрөөбүт оҕолорго буолар уонна холобура иккис, үһүс оҕолорун быйыл төрөтөр буоллахтарына эмиэ маннык көмөҕө эмиэ киирсэллэр. Уонна хаһан да буолбатах эмиэ бу эмиэ өйөбүл буолар государствоттан үс саастарыгар, сэттэ саастарыгар диэри бу олорор дохуоттара намыһах буоллаҕына оҕо сэттэ сааһыгар оскуолаҕа киириэр диэри дьиэ кэргэн эмиэ көмө баар буолуо диэн Путин бигэргэттэ. Ол курдук 8930 бу биһи республикабыт үрдүнэн буолар. Онон ити түгэр оттон эмиэ бу ийэ кыайан үлэ булбат кэмигэр, аҕа эрэ үлэлиир кэмигэр, холобура, бу дохуоттара тиийбэт буоллаҕына кинилэр эмиэ государствоттан көмө ылар тустаахтар. Холобура бу бараннар бэйэлэрин справкаларын МФЦга дуу эбэтэр социальнай службаҕа дуу баран иттэхтэринэ государствоҕа бу хайдах кинилэр көмө оҥоруохтаахтарын кинилэргэ быһааран биэриэхтээх. Оннук. Онон оттон биһи дьиэгэргэтэргэ туох диэхпитий эдэр кыргыттарга уолаттарга үлэлиэхэйиҥ диир буоллахпыт дии. Биһиги Сахабыт сирэ, дойдубут ото демография диэн бу биир сайдар суолга үктэнэрбитигэр эмиэ биир быһаарыылаах суол буолар. Онон бачча маннык өйөбүл баарына, бачча инникибит, кэскилбит түстэнэр кэмигэр оното судаарствоттан үп-харчы быһыытынан күүс-көмө кэлэр кэмигэр кэнчээри чаппытыгар сырдыгы сыдьаайан эрэли үөскэтэн халгыаттан олох дьах тупсан истин диэххэ наада дии. Онтон аһауны бу көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэриэххэ наада эһиги депутаттар бу сокуон өттүн үлэлэһэҕит дии. Сокуон ылардар хайдах олоххо Биллэн турар депутаттар контрольнай функциялаахпыт. Ота бу государство бу үп-харчы кирдэҕинэ хайдах тыырыллан, бу хас биирдии киһи хайдах тиийэрин биһи контроллуубут. Уоннатан бюджеты көрөрбүтүгэр эмиэ бу холобура бу хас харчы киирбитин, хайдах туттулларын, бу хас биирдии ыалга тиийэр дуу диэммит ону контроллуубут. Сөп ону, конечно, эппитин курдук хокуон өттө. Былырыын биһиги бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэри өйөөммүт, хаҥа хокуон ылан турабыт, базовай хокуон, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн статуһа диэн хокуон. Ол аата буна инники элбэх оҕолоох диэн улахан оҕото 18 сааһын туолла даҕаны элбэх оҕолоох буолан бүтэн хаалар этилэр. Онтон буолна бу былырыыҥҥыттан ыла, күһүҥҥүттэн ыла бу хокуон үлэлээн, 23 саастарыгар диэри оҕо очно үөрэнэр туругар уонна буоллаҕына армияҕа уолаттар службалыыр туруктарыгар бу ийэ уонна аҕа дьиэ кэргэн уопсайынан бэйэтин статуһун сүтэрбэккэ элбэх оҕолоох диэн статуһун хаалларар хэп. Ол ата буна бу биһиги сөпкө оҕолорун иитэн таһааран, атахтарыгар туруоран, бу үөрэхтэн, ол оннук дьоннорбутун өйөөн бу маннык хаҥа хокуон ылбыппыт. Сэ биллэн турара, инник хаҥа хокуон ылыллар эмиэ бэйэтэ туспа уустуктардаах, холобура хаччы үп эбии көрүллэр. Ону буна бу манна мин чуолаан Айсен Сергеевич Николаев өйөөбүтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тойтахына глава өйөөтөҕүнэ эрэ бу маннык олоххо киирэр. Тойтахына финансовай составляющайдаах була холобура депутат хокуон оҥорбутун кэннэ глава бэйэтин сөбүлэһэрин этэр. Холобура, онно отрицательное заключение было, хокуон дальше барбат. Оннотон ити Ити Сахабыт сирин эрэ үрдүнэн Ити Сахабыт сирин итиннэ биһиги ол бэйэбит статуспутар бу Саха сиригэр сүрбэ үс сааһыгар диэри диэн оҥордубут сир. Дьонон сүрбэ үс сааспытыгар диэри биһиги оҕолорбут диэн астыныахха диэххэ. Онутан итиннэ олус элбэх ыал махталларын тириэрдэллэр. Тоойдахына холобура ити Дальний Востокка субсидированный билетинэн туһананнар, бу сайын онно манна бараннар, сири дойдуну көрөннөр, льготанан туһаналлар. Онон буолна үчүгэй ыалга тиийэр хокуон оҥордубут диэн үөрэбит. Онтон иккиһинэн буоллаҕына ити ийэ хапытаалыгар республиканскай чааһыгар билигин 139 тыһыынча буолан турар. Ол онно буоллаҕына бу ийэ хапытаалын туһаныытыгар ити эппит эбии эти этиибит диэн хаҥа хокуон ылан турабыт. Бу оҕо ыалдьар туругар дьиэ кэргэнэ оҕотун эмтэтэ барарыгар высокотехнологическая медицинская помощь диэҥҥэ холобура кини проездын төлүүрүгэр диэн ийэ хапытаалын эмиэ туттуон сөп диэн хаҥа сокуону эмиэ оҥорбуппут. Бу эмиэ республикабыт иһинэн. Сөп. Дьон онтон элбэх этэргэ диэри биһиги республикабыт үрдүнэн, биһиги республикабыт иһигэр үлэлиир сокуоннар ылыллыбыттара биллэн туран киһини үөрдүөх эрэ тустаах маннык элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри ийэлэри өйүүргэ, дьиэ кэргэн статуһун өрө таһаарарга. Онон бу уустук ол гынан баран интэриэһинэй уонна махталлаах үлэҕит өрүү үтүө түмүктэрдээх буоллун диэн үтүө тылларынан эйин кытары кэпсэтиибин түмүктүөхпүт. Өссө даҕаны студиябытыгар ыҥырар, аныгыс биэриигэ көрсөр буолуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кып-кылгас тохтобул кэннэ салгыахпыт. Биһиэхэ өссө интэриэһинэй ураты ыалдьыттар бааллар.